Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, мехкахой. Со Адам ву Ахкилмехьан. Бештаьхой. Цхьа видео интернете яржа, со волуш позицера араваьлла, эвакуаци. Араваьлла вогӀуш латташ, яккха видео и нохчичо. КӀалхарвоккхуш моттиг йолуш. АллахӀ Дала ший низ болуш Дала аьтту болу цунна, Дала сагӀа долу цу нохчичун, дика брат ву иза. Положение мишта хьан аьлча, ши бутт, ах бутт хьалха СВО контракт подписать даь. Цига меттиг кхаьчча, Ӏачувоьдуш штурме, сброс хан подорваться даьтта ас. Цу хана денз хьа позицешка вагӀаш, сайн вӀаштӀехьадар деш, позици защищать деш, и кулг лазбе болчу атта. Нийса ах Ӏаболлуш, дӀахо Ӏаболлуш, полностью Ӏабаьнна латташ, боккха дӀабаьлла сайн, цига цу метте позицешка вагӀаш. Сайн хурдаш, позицеш защищать дай. Командир цу ховш вара? Сан командир эвакуаци яйта аьлча, эвакуаци хан хӀу дацара. Командир, положение. Хьан веза командир? Ци положение чӀогӀа, чӀогӀа къиза ци положение. Аравала текхаш дӀаво аьлча, аравала текхаш хьавола эвакуироваться де олура суг. Ну, текха хьан миса яра сан дегӀа хьуна. Шаккхе ког хьуна, цхьа баритта хьуна ранение йолуш, баритта сквозное ранение йолуш, Ӏабаьнна ког болуш, я право вара хьуна цхьа хӀума декъе боцуш, я шоьн гуш долу кӀелгиш, яра хьанзам бахьана меттара даьвина со, цу хана чӀогӀа хала вара со. Кхозза де хьуна позици юхайора тхан, миномет обстрел яьтта. Соца хан кӀаьнкаш цхьацца вара вийна, цхьацца вара трёхсотый, хьанза тӀе цига бат. Цигара ара вийна кӀезиг нах бу. ХӀета дале деций, Дела болх, Дела низ чӀогӀа бу. ДуӀаш даьтта, дуӀаш даьтта хьуна. ЧӀогӀа дуӀа даьтта. Наха даьтта, цӀанаш наха даьтта, айса даьтта. Ламаз ву, Делах кхерар ву, Дала низ бан. Хьаца оха шин кхаа дийнахь кхо де хьалха аравала эттача хьуна. Аравелларх со Дела къинхетам царна. ТӀехь латташ хьуна. Дронаш йолуш, даггара боцуш йолуш, яккха хьуна. Аравала аьтту белларх сан текхаш. Текхаш, кӀезиг гӀазкхий жин новкъостал дара суна аравала. Мича бес бале, кераст бале, Дала ший сагӀа долу царна везан Дела. Сан дуьне тӀе бустур бац, ши кӀаьнк а бустур бац, гӀазкхий ши кӀаьнк вуш. Галета Дмитрий яхьажий, Лиев Руслан яхьажий, ши гӀазкхий ву, дӀа ши кӀаьнк ву, 18 шу даьнний, 21 шу даьнний. Цу шин кӀаьнк ву, гӀо дара суна. ТӀаккха хьуна, ну, цун, иза нохчий парень, цун дуккха яккха цара ас царний общаться деш, иза съёмка яккха дӀавора иза. АллахӀ Дала шен дийнахь беза болуш Дала аьтту болу хьан, брат. ГӀо дара ахь. ТӀаккха хьуна цӀагӀа а хьуна и видео яржарца хьуна хин дац тхьовра ма. ТӀаккха цу цӀагӀа а Малгобеке фонд защитника Отечества яхьаш. Цигара нах телефон тӀе яй, суна кхозза Хьамид яхьаш саг ву. Телефон етташ, цо дуьйна чӀогӀа ловсар дохуш суна. Къахьегаш иза ву. Вадара и видео яккха, иза де, нах дӀаала, дара дӀаала. Дарсигов дукха нах бу, Мухьаммад ван, нах бейту беа, шу вас нах бейту. Дала ший низ болуш волу, Дала сагӀа долчу везан Дела. Я хьан би видео яккха, иштта чам буй де ваци со, я хьан, я та хьан я видео яжара хьан. А я ха со дийна ву, ну я та чуна чӀо я даса де, истощение чӀо я ву, цхьа 80 килограмм дӀачу хан, около 80. Я хьан 45-50 килограмм истощение чӀо. Я куг де хьан ханс протез. Протез хьан ежа ве куг хьан, яра биста латташ, она фо духуш дац. КӀезиг лури, дика бо лури. Хьохалч, кхеташ васо бадриач. Аьтту болчу нах, цу Москве бомбиве, хьакимаш биве. Вашта дали нага. Хьаж са укхик, хьаж са у Ростове госпиталь. Дарсигов Махьмадиг да. Дарсигов Махьмадиг, ахвачич метте. Ахвачин ди хабар. Аллах ряс хасу гъодун долчана. Квази Хьамида къаста да сагӀа долт, са укхик чӀо хьаж войс. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.